siin Palil on mul kell 3 ja see on selline hea hetk minu jaoks, et mul on valgus, sest et pimedas on nii, et mul ei ole siin selliseid spetsiaalseid lampe väga. Aga täna ma tahan siis teile rääkida ja natuke iseendale ka sellest naiselikkuse tumedast poolest, mida nimetatakse dark femininity, naiselikkuse varjudest. Ja ma püüan siin sättida oma asjad niimoodi, et mul on märkmed, et ma saaksin aru ka, millest ma räägin, et mul oleks meeles, millest ma räägin. Nii. Ja ma saan aru, et kuu aega on juba olnud siin selline varjude teema ja ma isegi ei kujuta hästi ette, kuidas see seal pimedas novembrikuus Eestis on nagu on päriselt. Sest minul ei ole siin selliseid nagu pimedat kuud. Mul on siin just nimelt aasta kõige valgem kuu minu jaoks. Kõige heledam kuu. Aga ja kuidagi tahaks seda algust edasi lükata, sest see teema, millest ma hakkan rääkima, on selline, et ma ei ole julgenud väga palju sellest rääkida, sellest naiselikkuse tumedast poolest. Ja ma ütlen päris ausalt, et mina olen olnud ka see, kes on, ma olen nagu valinud selle valguse poole ja üldiselt mulle meeldib inimesi seal valguse poole peal juhtida ja juhatada. Ja mulle nagu pikka aega on tundunud, et miks üldse see tumedam pool, et kui võib valida valguse poole, et mis me nagu nalja teeme seal, et võtame kohe lähme valgusesse. Aga tegelikult on nii, et oluline ei ole mitte see, et olla kas valguses või olla vahepeal pimeduses, vaid kõige olulisem on tasakaal. Tasakaal varju ja selle valguse vahel. Ja tegelikult ei ole see vari või tumedam pool sugugi mitte halvem kui valge valguse pool. Minul on läinud väga palju aega elus, et seda nii-öelda nagu julgeda omaks võtta. Ja kunagi, kui ma olin väga-väga noor, teismeline, ma arvan, mingi 13-aastane või midagi sellist, siis ma olin oma lapsepõlve kodus ja seal olid sellised koledad asjad, mida on paljudes lapsepõlve kodudes kahjuks, aga ei tohiks olla, alkohol, vägivald. Ja ühel hetkel, kui ma olin hästi kaua aega olnud nagu magamata, sest ma käisin koolis ja öösiti olid meil kodus sellised joomingud, siis ma tundsin, ma olin nii väsinud ja ma olin nõus tegema ükskõik mida, et ta oleks kergem ja lihtsam. Ma nägin ka pealt oma emaga, kuidas minu emaga tehti koledaid asju ja ma olin nõus tegema ükskõik mida, et see lõpeks. Ja ma seisin ühel päeval keset kööki, päike paistis sisse ja mu ema tollane mees, kes meil siis korraldas neid vägivaldseid joominguid, magas seal köögipõrandal purjus peaga. Ja siis ma mõtlesin, et kui ma võtan laua pealt kööginoa ja löön talle nagu kööginoa sisse, nii et ära sureb, et siis ma teen maailmale hea teo, sest et maailm saab siis paremaks. Ja ma uskusin seda siiralt tollel hetkel. Ja miks ma seda ei teinud, oli see, et ma sain aru, et see nuga on täiesti tavaline nüri kööginuga ja sellest ei juhtu sellest ei saa maailm paremaks, kui ma sellega hakkan kuidagi nagu siin pusima. Aga ma tundsin enda sees, et ma olin võimeline selle noaga lööma, sest ma olin viidud nii kaugele. Ja see oli hästi huvitav koht, et ma vaatasin aknast välja valguse poole, panin noa ära ja läksin ära. Ja sellel hetkel ma võin öelda, et ma sain aru, et minus on olemas see tume pool ja ma pole kunagi seda unustanud. Et minus on olemas see tume pool, kes on võimeline kas või inimest noaga lööma. Mis tegelikult tundub täiesti nagu õudne. See on nii õudne lugu, et ma ei ole seda kunagi rääkinud. Ja täna ma võin siin naerda seda rääkides sellepärast, et see oli hästi oluline taipamine, et ma valisin selle valguse poole, aga samas ma teadsin sellest hetkest alates, et mu sees on see pool, kes on võimeline nagu väga hulludeks asjadeks. Ja hiljem olen ma kogenud sellist nagu hävitavat jõudu enda sees veel.
kui ma hakkasin uurima neid naiselikkuse asju ja sukeldusin tantra teadmistesse ja siis ma sain aru, kuidas meis on üks pool naistena seotud selle tumeda poolega, selle hävitava poolega. Ja see on meie seksuaalsus. See on selline huvitav teema, et ma nüüd hüppan nagu ühest teemast teise, aga minu jaoks on täitsa loogiline. Et see seksuaalsus, mis meil naistes on, et see on, kui sügavamalt vaadata, siis see on sild sünni ja surma vahel. Et meie sündimist ja meie justkui surma ehk transformatsiooni ühendab seksuaalsus. Et see on selline mõte, millest võib-olla ka väga ei räägita, et tahaks, et see seksuaalsus oleks selline nunnu ja naudingud ja ilus ja ta on ka. Aga selle juures on olemas ka see võimalus, et on totaalne transformatsioon ehk siis hävitamine. Ja selleks, et uus elu saaks tekkida, tuleb tihti midagi hävitada. Ja miks ma ütlen, et see seksuaalsus on sünni ja surma vahel? Sellepärast, et selleks, et me näiteks saaksime kogeda kõige võimsamaid orgasme, selliseid, mis on nagu päriselt loomejõudu väljendavad nagu kõige ürgsemad orgasmid. Selleks me peame täielikust kaosest läbi minema enda kehaga ja täielikult laskma lahti ja alistuma sellele jõule, mis meie sees on. Tavaliselt naised kogevad selle jõu nagu suurust ja võimsust sünnitades. Sest et sünnitades me ei saa tagasi hoida enda sees ühtegi jõudu ega nagu mängida mingit mängu. Aga täpselt sama jõud, mis sellel hetkel meie sees selle lapse maailma suunab, on meis kogu aeg olemas. Ja see jõud võib siis nii-öelda tuua ilmale lapse, aga see jõud võib ka olla täiesti destruktiivne ja hävitav. Ja see on absoluutselt kõigis meis olemas. Ja miks ma ütlen, et oluline pole mitte nagu valgus või vari, vaid oluline on tasakaal. Sellepärast, et see on meie nagu loomuomane ja me ei saa sellest kuidagi pääseda. Me ei saa niimoodi, et me nagu oleme midagi muud, et oleme nagu natukene ainult naised või võtame selle nunnuma osa. Et see ongi meie olemus, olla transformatsioon ka. Ja tegelikult me igas kuus oma kuutsükli jooksul ületame sellise transformatsiooni hetke. See menstruatsiooni hetk on tegelikult see, kui toimubki totaalne transformatsioon, vana meis sureb ja me saame uuesti sündida igas kuus. Aga me enamasti ei mõtle sellest niimoodi. Et sellised tumeda naiselikkuse ehk selle nagu päris ürgse sügava jõu vastuvõtmine endas, see võib anda meile kingitusi, kui me seda oskame kasutada. Aga see tähendab, et me peame vastu võtma ka sellega kaasnevad varjud. Ja igal juhul see tohutu jõud, see tumedam osa meist, see destruktiivne osa meist, mis võib lükata tohutult sügavasse transformatsiooni. See on midagi sellist, mida me väga tihti kardame, sest selle jõud on justkui liiga suur. Ja isegi meie ise naistena ei oma enamasti selle jõu üle kontrolli. Ja see võib meile meeldida või võib meid hirmutada, mitte meeldida, aga selles on meie vägi, päris vägi. Ja kui me räägime sellisest destruktiivsest jõust või tumedamast poolest, pimedusest, siis mina usun täna, et see pimeduse poolele otsa vaatamine või aktsepteerimine, see annab meile ligipääsu valgusele. Aga mida me enamasti teeme, me vaigistame selle või justkui nagu püüame teha nägu, et seda kas polegi või püüame kuidagi nagu tuimestada seda, vähendada iseenda võimsust ja jõudu. Et see tõeline vägi ja jõud avaldub tegelikult meis siis, kui me
võtame siis mõlemad pooled endas osaks, nii selle nagu erksa valguse ja sellise helendava sädeluse, kui siis ka selle tumeda destruktiivse jõu. Ja mida nad meile annavad, siis loomulikult selle mõlema aktsepteerimine annab meile sisemise rahu püsivalt. Muidu on nii, et kui me sellele tumedale poolele otsa ei vaata, sellele destruktiivsele jõule, siis me võime aeg-ajalt olla rahuseisundis, mingi meditatsiooni järel või koolituse järel, aga päriselt püsivalt rahuseisundis, tasakaalu seisundis olla, et selleni tegelikult me ei küüniti. Et selline nagu teema siis täna, millest ma tahan sulle rääkida. Ehk siis ma räägin sulle seksuaalsusest ja räägin sulle sellest naiselikkuse destruktiivsusega kaasnevast varjust ja kuidas seda varju omaks võtta ja kuidas siis sellest varjust teha oma vägi. Nii. Et ma ei tea, kas ma ehmatasin kedagi, kes seda kuulab, mis iganes ajal, võib-olla ehmatasin juba ära. Aga mis siis? Ja üks põhjus, miks mina ei ole rääkinud sellisest nii-öelda tumedamast poolest või olen ka ise vältinud seda, on see, et ma tajun selle jõudu. Ja mul on tundunud, et äkki seda on nagu ka liiga palju, et kui ma inimestele sellest räägin ja keegi endast selle poole nagu avastab, et siis äkki nagu see ongi nagu liiga palju ja inimesed ei saa sellega hakkama. Aga ma olen tänaseks õppinud seda, et kui me usaldame, siis tegelikult me saame sellega suurepäraselt hakkama. Ainus, mis meil on nagu takistuseks, on see hirm, mis baseerub ego baasil. Selline tavaline meeltemäng. Ja sellise, ütleme siis nagu tumeda naiselikkuse, võib öelda, et ongi nagu väljenduseks, on 5 erinevat väljendust, kust teda nagu avastada ja kust kaudu teda nagu talle ligi pääseda. Esiteks on sisemised varjud. Ja see on siis selline klassikaliselt öeldakse varjutöö või shadow work, mida väga paljud naisšamaanid täna teevad üle maailma, et aitavad naistel seda sisemist varjutööd teha. Et see klassikaline varjutöö on tegelikult enda peegeldustele ausalt otsa vaatamine. Teine osa sellest tumedast naiselikkusest on tugevad emotsioonid, millega kaasneb jõud ja energia. Ja tihtipeale sellised tugevad emotsioonid, millel on nii-öelda negatiivse energia sagedus. No, mis need on? Viha, kõige tugevam emotsioon negatiivse sagedusega. Kadedus, kontrollisoov. Et need on sellised isiksuse osad, mida me tegelikult tahame endas varjata ja alla suruda. Ja ma väga ei usu, et on olemas palju inimesi, kelles ei ole neid või nende emotsioonide allkäid. Pigem on see, et me kas surume nad alla või me isegi ei julge neil lubada nagu avalduda mitte mingil moel, sest me teame, et need lõhuvad. Ja loomulikult nendega koos tulebki leida turvaline viis, et kuidas neid siis nendega hakkama saada. Lilia siin rääkis ka emotsioonidega hakkama saamisest ühes laivis väga hästi. Ja kolmas osa on seesama seksuaalenergia, millest ma juba alustasin ja mitte siis selline seksuaalenergia, mis on meestele meeldimine või et meeste nagu soovidele vastu tulemine või oskus õigesti lingamit masseerida, vaid selline seksuaalsus, mis on kontrollimatu, kirglik, ürgne iha ja soov seksuaalse nagu rahulduse järele, sisemine soov. Ja see on selline natuke toores, instinktiivne vajadus seksuaalsuse järele, mida on sajandeid eitatud, et naistel üldse eksisteerib, sest see on liiga hull olnud ühiskondade jaoks aktsepteerida, et naistel on sellised vajadused. Aga need on alati olnud ja näiteks keskajal
kasutasid sellise seksuaalenergia nagu rahustamiseks tohtrid puidust dildosid ehk siis nagu vibraatorid, ma arvan, esiisasid, et siis ja sisuliselt rahuldasid naisi nendega. Et sellised doktorid olid rikastel linnaprouadel olemas. Sest muidu olid need naised haiged. Ja neljas osa on selline, mida võib nimetada, et võimuks, kontrolliks ja manipulatsiooniks. Et neljas osa on siis selline võimuiha ja mitte lihtsalt soov, et asjad oleksid nagu kontrolli all, vaid selline nagu konkreetne nagu selline kontrollivajadus, et kõik peab olema sinu kastis nagu täpselt nii, nagu sa oled pannud. Ja sellega käib kaasas manipulatsioon selle osaga. Et see on ka see tume naiselikkuse osa, manipulatsioonivõime, oskus ja tahe. Alati on tahe ju see, mis käivitab. Ja viies osa on siis alateadvuse valud ja vanad traumad ja vanad haavad ja nendest rääkis väga hästi Terri oma laivis eelmisel nädalal. Et see on ka üks osa sellisest nagu tumedast naiselikkuse poolest. Ja kui me vaatame neid varjusid lähemalt natuke ja ma vahepeal vaatasin seda chati, et enne kui ma varjudest lähemalt räägin, et aitäh Helike, et sa jagad, et teiste kontrollimiseks, manipuleerimiseks ja viha välja elamiseks väga paljud naised kasutavadki just nimelt seda tumedat poolt ja see on see koht, kus nad ise ju ei tunnista seda. Nad tihti nagu üldsegi ei arva, et nad seda ise on. Ja just nimelt nad ei oska. Me ei oska kasutada seda millegi uue loomiseks. Aga selleks, et kasutada millegi uue loomiseks, on tegelikult oluline esiteks aktsepteerida seda ja teiseks luua tasakaal. Tasakaal selle tumeda ja heleda poole vahel. Sest tegelikult selleks, et me saaksime nagu üldse selle heleda valgusega töötada, sellise nagu südame ja taevaste valgustega, selleks me peame vaatama pimedusse ja pimeduses me näeme valgust. Valguses me tegelikult ei näe valgust, olete te tähele pannud? Aga kui me ei vaata pimedusse, vaid seda ignoreerime, siis me pigem hakkame teda niimoodi välja elama. See on nagu selline hästi nagu huvitav trikikoht. Aga igal juhul ma lähen nüüd natuke nende varjude juurde lähemalt. Et selline klassikaline varjutöö, et varjuks nimetatakse siis sellist alateadlikku emotsioonide, uskumuste ja käitumismustrite kogumit. Et see on meie vari. Ja vari on see, mis tihti valguse ära varjab, eks ole. Ja ka vari on see, mis võib meile anda kõige suurema kingituse. Ja seal varjus on väga tihti meie vägi ja jõud kinni. Sellepärast, et mida iganes me teeme, aga kui see vari on vahel ja kui me ei ole selle varjuga nii-öelda koostööd teinud, teda integreerinud oma olemusse, siis ta segab meid. Kui me oleme ta integreerinud ja vastu võtnud enda nagu olemusse, siis me saame osa tema kingitustest. Ja kuidas see vari tekib, on hästi lihtne. Kõik need lapsepõlve sõbrad, ühiskond, kõik need traumad, mis meil on olnud, kõik need baashaavad, millest Terri rääkis, kõik need kirjutatud ja kirjutamata kehtivad normid, aga lisaks ka tegelikult on karmilised protsessid, ka eelmistest eludest kaasa tulnud varjud. Ja nad antakse meile kaasa, kui mingid teemad on lahendamata selleks, et me saaksime lõpuni õppida. Samamoodi suguvõsa liini pidi, naisliini pidi eriti liikuvad teemad annavad meile ka võimaluse neid suguvõsa varje lahendada. Ja kuidas oma varju siis näha või ära tunda on selline natuke nagu põhiküsimus.
et sellest peaks alustama, et oma varju, eks ole, nagu näha, talle otsa vaadata, ära tunda. Ja kuidas oma varju näha, on hästi lihtne. Sa saad näha seda peeglitest. Aga mis sa arvad, mis on sinu elus peeglid? Kus sa võiksid seda peegeldust, oma varju peegeldust näha? Oled sa mõelnud? Ja senikaua, kui te mõtlete ja vastate, ma räägin edasi, et üks nagu väga põhilisi kohti, peeglid on kõikjal meie ümber, eks ole, väga head peeglid on teised inimesed, olukorrad, millesse me satume, eks ole. Ja teiste inimeste all loomulikult meie kõige lähedasemad inimesed on kõige paremad peeglid. Et eriti näiteks naiste jaoks kõige paremad peeglid on lähisuhted meestega. Et need on lihtsalt nagu suurepärased peeglid. Ja kui sa mõtled nüüd korraks oma suhete peale, näiteks inimeste peale, kes on täna sinu elus lähedased, mis sind häirib nende inimeste juures kõige rohkem? Võid omale täitsa kirja panna ja võtta aega, kas praegu või hiljem. Kui sa vaatad järele, võid vahepeal video kinni panna ja siis panna pärast edasi. Et mis näiteks sind häirib sinu lähisuhetes inimestega, kes on su elus kõige enam? See on väga oluline küsimus, sellepärast et need on need sinu varjud, mis täna sulle sealt otsa vaatavad. Ja samamoodi olukorrad, kuhu me satume. Et need olukorrad samamoodi peegeldavad meile meie varje. Et mul on siin pallil olles väga nagu huvitav vaadata seda, et näiteks kuhu ma satun ööbima. Et sa võid sattuda ööbima kohta, kus sul on selline ilus rõdu selja taga, nagu mul praegu, peegeldab mulle minu head hetkeolukorda. Aga võid sattuda ööbima kohta, kus sinu nagu akna vastas on teine müür ja pole üldse nii tore. Aga see on ka sinu peegeldus. See on täpselt seesama võimalus võtta see oma vari vastu, et millist varju ma siis nüüd nagu näen selles, kui ma satun sellisesse öömajja, kus minu akna vastas on näiteks sein. Mida see võib mulle näidata? See on hästi reaalne näide elust, sellepärast et me broneerisime ühe naisega siin samasse hotelli öömajad ja samas hotellis sama raha eest. Minul oli selline tuba, kus mul oli vaade imeilusale õites aiale ja temal oli vaade nagu müürile, et 2 meetri kaugusel. Et täpselt nii ongi, et midagi on meis mingisugused varjud, olukorrad meie ümber näitavad seda nagu väga-väga hästi. Ja kuidas see varju integreerimine tegelikult võiks välja näha, on üks võimalik mudel, on siis selline, et enne kõike on vaja siis teadvustada seda oma varju. Kas või näiteks selliste küsimuste kaudu, et mis sind häirib sinu nagu lähedastes inimestes kõige rohkem täna. Või et missugused omadused või emotsioonid tekitavad täna sinus näiteks häbi ja süütunnet, ärevust. Milliseid rolle või olukordi elus sa oled tahtnud vältida. Ja kas näiteks, kas sulle meeldib kedagi kritiseerida millegi pärast või nagu rääkida, et näed, et ta nagu on selline ja selline. Siis need kõik on sinu peegeldused, sinu varju peegeldused. Et näiteks, kui sind häirib midagi, mis kellelgi on, siis oled sa
seda alateadlikult endale soovinud. Ja see on selline huvitav koht, et me ei taha seda tunnistada loomulikult. Näiteks oli hiljuti Eestis üks koolitaja, kellel oli nagu kolmiksuhe ja kes rääkis avalikult oma sellisest nagu teisest mehest. Ja neil oli selline tore kokkuleppe kolmiksuhe. Ja väga paljud naised seda kuulates rääkisid, et issand, kui õudne, et miks ta nii teeb, et mind küll häirib see väga. Ja nad rääkisid, et nemad küll niimoodi nagu arvavad, et see pole õige. Tegelikult on sellised kohad väga huvitavad märgata, sest et alateadlikult kuskil oled sa tegelikult ise igatsenud omale ellu midagi sellist, aga sa pole kunagi julgenud, sest see on sinu varju ja siis see on sinu varjuna käinud sinuga kaasas. No vaat see nagu naiste puhul on väga tihti need teemad seotud kas meestega, seksuaalsusega või mingite selliste kadeduse teemadega. Et need on väga tugevad naiste varjud, süütunde, häbitunde ja ärevuse nagu varjud on väga tugevad. Ja kõik see, mis sa siis teistes kritiseerid, mis sind teistes häirib, see näitab sulle sinu varju. Kõik, mis sulle olukordades ei meeldi, näitab sulle sinu varju. Nii lihtne ongi. No vot, ja siis mina soovitangi sulle, et leia need enda varju peegeldused, leia need oma peeglid ja kirjuta üles. Näiteks oma suhetes, näiteks oma konfliktides, mis sul elus on. Kõigil on konflikte aeg-ajalt. Vaata, missuguseid varje need konfliktid sulle näitavad. Ja järgmine samm on siis, kui sa oled need varjud nagu teadvustanud või nagu natukenegi kätte saanud, et okei, et mul kusagil on mingi asi, millega ma pole praegu rahul, et seal on mingi minu vari, siis on sul mitu varianti, kuidas sellega edasi minna. Esimene, kõige lihtsam variant on see, et sa aktsepteerid ja ütled oma varjule jah. Et ütledki, et jah, ma praegu tunnen kadedust ja ma aktsepteerin seda ja see kadedus näiteks teise inimese suhtes ütleb mulle, et ma tahaksin midagi sellist ka ise omada. Ma loodan, et mul nüüd see pilt läks edasi. Nii, vast läks. Et see kadedus ütleb meile siis, et ka mina ise tahaksin midagi sellist omada, aga ma ei ole julgenud. Et see nagu annab meile meie enda sellistest alla surutud vajadustest teada. Varjatud soovidest. Ja kui sa oled aktsepteerinud ja öelnud sellele jaa, sellele oma päris soovile, et siis sa saad edasi minna hoopis selle soovi poole. Võib-olla on kuidagi võimalik see soov teoks teha, manifesteerida oma ellu kuidagi turvaliselt. Ja kindlasti tasub uurida oma varjuallikaid, et kust need pärit on. Ja jällegi Terri tuumhaavade nagu video on väga suureks abiks sellel. Ja siis on üks viis veel, näiteks sa võid suhelda oma varjuga. Kas igapäevaselt või teha selleks mõni spetsiaalne meditatsioon. Et sa võid oma varjudele panna sellise ühe koondnime näiteks. Et ma ei tea, ükskõik, mis ta nimi on. Fredi või Kalle või ükskõik, kes ta on või võid naise nime ka panna. Ühesõnaga. Ja võid ka lihtsalt teha sellise väikse meditatsiooni aeg-ajalt, et istuda, sulgeda silmad, rahuneda ja kujutada ette, et sinu vari on sinu ees. Lihtsalt nagu laotub sinu ette või kujutada ette, et sinu vari astub inimese kujul sinu ette. Aga võib-olla kui inimest ei tule, siis kujuta ette lihtsalt nagu mingisugune nagu energia kogum või värv või valgus või lihtsalt varjukuju tume. Tal ei pea olema nagu nägu ega mingit nagu iludust seal palju. Lihtsalt kujuta ette, et ta astub sinu ette. Ja siis küsi sellelt varjult küsimusi. Et mida sa mulle näitad ja õpetad ja mida sa oled seni minu eest varjanud.
ja küsi oma varju käest, et kuidas me saame koostööd teha. Kuidas me saame koos minna edasi. Ja siis kuula neid vastuseid, mis sulle tulevad kuskilt mõttest, plõks ja plõks. Ja hakka neid kirja panema. Vahetevahel ei tule neid vastuseid enne, kui sa hakkad kirja panema ja siis hakkab justkui läbi kirjutamise niimoodi jooksma see vastus. Aga vahel tulevad niimoodi mingid mõtted. Nii. Ja loomulikult siis, kui sa seda oled teinud või neid eelnevaid asju, siis on hea praktika väljendada seda varju, aga teha seda turvaliselt. Mitte siis sukelduda nuga käes ja maailma muutma nii, et sa kurjad kõik ära tapad, nagu mina teismelisena tahtsin teha, vaid et näiteks sa enda nagu varju väljendad kas kirjutades välja kõiki neid alateadlikke varjatud soove või siis kas või mingi loomingu läbi maalides või tantsides, aga mitte lihtsalt niisama, et ma nagu la natuke tantsin, vaid sa peaksid nagu tegema seda kogu selle varjuga kaasneva kirega, sest kogu selle varjuga kaasneva jõuga, et selles varjus iseenesest pole midagi destruktiivset, aga ta destruktiivseks muutub siis, kui see tema jõud ka nii-öelda mängu tuleb. Ja sa saad siis selle varju seda varju väljendada näiteks läbi loomingu. Minu elus on olnud sellised varjude kohad alati avaldunud minu nagu kuutsükli sellisel perioodil, kus on menstruatsioonile eelnevad päevad olnud. Ja siis on ilmestunud alati minu elus need kõige nagu hullemad ja sügavamad varjud, sest see on varjude aeg. Ja kui ma ei ole osanud nendega hakkama saada, siis mingid ammu aastaid tagasi ma leidsin enda jaoks viisi. Nimelt iga kord 3 päeva enne oma menstruatsioonitsükli algust hakkasin ma maalima. Ma maalisin iga kuu ühe pildi, kuhu ma maalisin need oma menstruatsioonitsüklile eelnevad varjud. Need olid õudsed pildid, päriselt. Nii äge, see musta sabaga kass tuli siia. Aga ma maalisin sinna oma need varjud, need enda nagu sisemised frustratsioonid nagu tohutult jõuliste värvide, tohutult jõuliste kujunditena. Ma viskasin pärast need pildid, põletasin ära. Aga ma vabanesin turvaliselt nende varjude siis sellisest nagu ülepingest või ma sain nad võtta nagu väljendada turvaliselt selle läbi. Ja loomulikult on oluline, et nende varjude tugevused ka elus integreerida. Mis see tähendab? No kõige klassikalisemad varju sellised nagu tugevad tunded on näiteks viha. Aga vihal on oma tugevus. Et kui me lihtsalt vihana välja elame, siis me lõhume enda ümber midagi, kui me viha jätame enda sisse, siis me lõhume enda sisemust. Aga kui me selle viha turvaliselt vastu võtame, siis selle viha tugevus aitab meil tegelikult elus piire seada, aitab meid tegutsema panna, et näiteks ohvri tasandilt välja astuda, aitab kaitsta oma väärtusi. Et mina olen elus palju tegelenud oma vihaga, mille ma ka lapsepõlvest kaasa võtsin ja kuna nagu ma sain aru, et see ei ole nagu okei seda välja elada, siis ma mingisugust vihast naist nagu tundus väga õudne. Aga siis ma selle viha panin oma töötamisse ja kunagi ehitasin oma karjääri üles sellise nagu viha jõul enese teostamisse ja töötamisse. Et see on nagu väga levinud viis muide, kuidas inimesed oma viha integreerivad oma ellu. Siis on võimalik kadedust integreerida oma ellu väga kui kingitust, mis näitab sulle, mida sa ise tegelikult soovid, nagu ma enne rääkisin ka juba.
et kui me ei taha tavaliselt ju tunnistada, et me oleme kadedad, aga kui me vahetevahel leiame endast selle koha, et me vaatame kellelegi midagi kadedalt, kas heas mõttes või vahel vaatame nagu halvas mõttes, aga vahel vaatame täitsa heas mõttes, et see on nagu mitte kadedus, vaid pigem inspiratsioon siis sel juhul. Ja just nimelt kadedusest saab teha sellise inspiratsiooni allika, et sa näed, mida sina ka tegelikult soovid, et see on võimalik. Kontrollivajadus on üks väga levinud vari ja tegelikult tema selline tugevus on see, et kontrollivajadus aitab meil olla organiseeritum, olla eesmärgipärasem ja hoida oma fookust, eks ole. Muidu, kui me nagu kontrollivajadust üldse ei ole, siis meie fookus läheb laiali ja väga nagu raske on mingis ühes teemas püsida. Minul näiteks siin pallil on väga raske ühes teemas püsida, sest mul ei ole mingit kontrollivajadust, kõik nagu sujub imetabaselt ja mangod kukuvad siin nagu tagaaias maha ja on imemagusad, mida ma siin kontrollin, on ju. aga seda on, vahel on vaja natuke fookust, eks ole, hoida. Et näiteks enne selle video tegemist ma tegin omale märkmed, et siis kontrollida seda näiteks, millal ma mida siin räägin. Väga kasulik. Ja loomulikult üks oluline osa selle varjutöös, mis alati peab olema, on endale andestada ja olla kaastundlik iseendaga. Et vahel, kui me need varjud endas ära tabame ja nendest peeglitest näeme seda enda varju, siis see tundub nii õudne. Aga olla endaga leebe ja kaastundlik, et mis siis, et ma olen tundnud seda, mis siis, et mul on selline vari kaasas olnud. Ma ikkagi saan iseendale andeks anda, et ma olen nii mõelnud, tundnud, et see iseendale oma nagu tunnete ja ka vahel oma keha lõhkumise andeks andmine. See on ülioluline ja see muudab väga-väga palju. Ja endaga leebe ja kaastundlik, just nimelt kaastundlik olemine. Et minu arust on maailmas kõige kaastundlikum inimene on Dalai Lama. Sest kui ma talle otsa vaatan, siis minu arust ta nagu kiirgab sellist puhast tingimusteta kaastundlikkust kõigi elusolendite vastu. Ja mulle meeldib mõelda, et me võiksime kõik iseenda suhtes olla sellised Dalai Lamad, vaadata iseennast sama pilguga, nagu Dalai Lama vaatab maailmas kõik elavad. Et see on selline nagu minu mõte. See oli selline lühike ülevaade sellisest nagu klassikalisest varjutööst, et kuidas me siis need varjud peeglitest saame näha, aktsepteerida, teadvustada, omaks võtta ja siis minna sealt nagu edasi ja lõpuks siis endale andeks anda, et me nendega oleme nagu koos käinud. Et võib-olla sa oled sellise varjutööga kokku puutunud varem ja nii. Vivian kirjutas siia, ma loen chatis selle ette, et mul oli just hiljuti vestlus ühe inimesega, kes kirjeldas, kuidas ta on valdavast osast oma asjadest vabanud ja kolib Lissaboni 2 kohvriga. Tundsin parimas mõttes kadedust sellest kerguse tundest, mis temasse õhkus ja nädal hiljem sain teada, et mul tuleb kolida. Kõige klassikalisem, et su sees tegelikult on olnud pikka aega see nagu natuke soov või igatsus selle kolimise muutuse järgi, eks ole. Ja sellised kohad näitavad meile selle nagu alla surutud soovi, et need varjud on nagu nii kaua nagu varjud, kuni nad ei ole nagu ilmestunud ja vastu võetud. Et kui sa tunned seda, et mul tuleb kolida, okei, sa võtad selle vastu ja see on juba teisel tasandil, see nii-öelda vari on oma kingituse sulle andnud ja sa saad edasi minna. See on väga äge näide. Aga ma tahaks sulle nüüd korraks veel rääkida sellest kõige nagu tumedamast naiselikkuse osast, milleks on siis seksuaalsus. Ja mis on selline asi, millest naljalt keegi nagu väga ei taha rääkida. Et isegi ei lubata ju rääkida, see on täiesti tabu teema. Et televiisoris näidatakse laste multifilmides, kuidas üks jänes viskab teise aknast alla ja see plätsuks nagu kukub sinna asfaldi peale. Aga seda, kuidas seksuaalsusega asi käib, sellest ei tohi rääkida. Ja, aga
tegelikult seksuaalsus sellises nagu naiselikkuse varjudena nagu selle tumeda poole vastuvõtmise osas on kehatöö kõige või nagu töö meie kehaga kõige haavatavamal ja õrnemal moel. Ja see on nagu varjude vabastamine läbi meie keha. See on selles mõttes nagu hästi-hästi nagu habras ja õrn, aga samas kõige jõulisem ja nagu ürgsem teema ja võimalus naistel üldse. Ja seksuaalsed blokeeringud on meie kõige suuremad varjud ja takistused, kus meie vägi naistena on kinni. Et kõik, mis on seotud seksuaalsusega, näitab meile siis nii-öelda selle kõige suurema turbo nagu edasimineku võimaluse kätte. Ja mina olen seksuaalsust elus kasutanud väga nagu sellisel väga destruktiivsel moel. Olen kasutanud hävitamiseks seksuaalenergia. Näiteks, kuna minu sees on olnud lapsest saadik, mu isa jättis meid maha ja selline viha meessoo vastu, siis kui ma avastasin seksuaalsuse, avastasin selle võimu, mis peitub seksuaalsuses ja selle nagu kontrolli võimaluse. Mida ma hakkasin tegema? Ma hakkasin maailmale kätte maksma. Ehk siis hakkasin kätte maksma kõigi nende meeste eest nii-öelda, nagu, kes on kunagi teinud midagi nagu siis naistele nagu halba. Alustades siis oma isast kuni nagu kogu universumini. Ja kuidas ma seda tegin? Kasutasingi oma seksuaalsust selleks, et meestele nende koht kätte näidata. Ja ma nautisin seda. Ma ei nautinud mitte seksuaalsusest saadavat sellist nagu kosmilisi orgasme, mis viivad meid jumalikkuseni või sellist energia juurdevoolu või elujõu käima lükkamist, mida saab seksuaalakti ajal teha. Aga tegelikult ma tegin hästi julmalt meeste peal seda, et ma viisin nad nagu kas seksuaalühteni ja siis lasin jalga või siis viisin nad nagu seksuaalühte ajal sellisesse orgasmieelsesse seisundisse, kus ma tekitasin endale orgasmi ja siis lasin jalga. Ütlesin, ma ei viitsi rohkem. Nagu kõige nagu ülbemal ja julmemal moel. Ja ma võtsin neid mehi, kes mulle meeldis ja kellele mulle tundus, nagu, et on vaja kätte maksta. Näiteks üks mees, kes mul oli selline armuke, oli see, kellel oli palju armukesi ja ta pettis oma naist. Tal oli väga armas naine. Siis ma otsustasin talle kätte näidata tema koha. Et umbes 3 aastat ta saatis mulle nagu iga päev sõnumeid, et ma tagasi tuleks. Peale seda ühte ööd, kus ma jätsin ta orgasmieelsesse seisundisse hotellituppa maha. Et see on selline minu tume minevik. Ja kõige hullem, et ma nautisin seda. Ma olen seda väga palju hiljem puhastanud, vabastanud, andeks palunud, andestanud. Aga see on minu noorus olnud. Ja seksuaalsuses on see võim. Tavaliselt kasutavad seda võimu mehed, mis seksuaalsuses on, aga naistel on see täpselt samamoodi kätte saada. Ja see võim ja võimuiha, mis seksuaalsusega kaasneb, see on nagu üks selle nagu selline tohutult suur varju külg. Ja loomulikult see nagu tekitab igatepidi probleeme, ega mina ka siis seal selles suurepärases kättemaksu nagu joovastuses, ega ma mingit pidi õnnelik ei olnud siis. Ega mu hing ei olnud rahul, ma olin pidevas rahul olematuses. Aga seksuaalsuse sellises nagu igas seksuaalaktis peitub tegelikult võimalus tegeleda siis oma varjudega ja võimalus siis varje vabastada ja varjude kingitusi vastu võtta. Ja iga seksuaalakt tegelikult koosneb nagu laias laastus 3 osast. Esimene osa on muutus, mille käigus me peame avanema ja vabanema. Muidu me ei saa selles seksuaal nagu aktis või suhtes või ühtes olla.
Ja selle nagu enda nagu muutuse käigus, kus me vabanema või avanema peame, me jõuame siis alati kaose faasi. Ja kaose faasis on see, kus me saame kontrollist lahti lasta. Et kindlasti te olete tajunud, kuidas seksuaalsuses on ühel hetkel on kaos ja selline koht, kus sa kas tahad edasi kontrollida või siis sa lähed kaosega kaasa. Su keha, su hingamine läheb kaasa kaosega. Parimal juhul te lähete partneriga, eks ole, koos sellesse kaose faasi. Ja selleks see on nagu suurepärane võimalus harjutada kontrollist lahti laskmist. Ja sellele järgneb transformatsioon ehk siis uuesti sünd. Selles kaoses tekib mõnes mõttes meie nagu ego ja meele surm, sest me ei saa seal enam nagu mõelda, et kuidas ma nüüd siin välja näen või kas jalakarvad on ikka raseeritud, kui sa oled juba jõudnud sellesse faasi. Vaid sust tekib mingi täiesti nagu uus tasand, aga selleks peab see vana nii-öelda lahti laskmine tekkima. Ehk siis muutuskaos ja transformatsioon, mille käigus tekib uuesti sünd, on selline seksuaalakti nagu energeetiline kirjeldus, kus peitub võimalus tegeleda varjudega. Ja igas faasis avalduvad meile erineval moel. Ei ole vahet, et kas sul on nagu sama partner juba 10 või 30 aastat. Igas seksuaalaktis on võimalik kogeda nagu uuesti ja uuesti mingeid varje, kas samu, mis on kunagi olnud või uusi, mida sa märkad, sest me oleme kogu aeg muutumises. Ja see ei ole nii, et ma ühe korra tegin seda ära ja nüüd ma võin rahulikult nagu voodis meritäht edasi olla, sest see on ära transformeeritud need varjud. Et ma saan aru, et te naerate, aga tegelikult ju on niimoodi. Et mis selle seksuaalsuse juures siis tegelikult need probleemid on naistel ehk selle seksuaalsuse kui selle nagu tumeda naiselikkuse poole nagu täielikult endas vastuvõtmise probleemid on kõige esimene nagu probleem on eitamine ja ignoreerimine. See on nii nimetatud tundetuse tekitamine ja on väga palju naisi, kes ütlevad ükskõik mis vanuses, absoluutselt vahet ei ole, mis vanuses, kes ütlevad, et meile pole seda seksi asja vaja. Meil on siin isegi hästi, maja on suureks ehitatud ja nagu lapsed on nagu ka olemas, meile pole seda asja vaja. Ja see on selline enda nagu tumeda poole kõige ehedam ignoreerimine. Ja sellises kohas naised tekitavad omale teatud tundetuse. Aga selle läbi me võtame endalt ära võime tunda ka teisi asju tugevalt. Kas või lõhnu või maitseid. Et kui me selle ürgse tumeda naiselikkuse poole nagu maha nagu tundetuks teeme endas, et see on nagu, ma tahaks öelda, et tegelikult on nagu ühe poole endast nagu ära suretamine. Ja teine, see on enamasti inimeste enda valik. Ja see valik tuleneb sellest, et arvatakse, et partner on süüdi, sest ta ju ei tee nii, nagu ma tahan. Arvatakse, et teatud vanusest näiteks naiste seksuaalsus nagu kaobki. Ma ei ole nagu igasse vanusesse veel jõudnud, ma ei ole veel näiteks olnud 60, 70, 80. Ma ei oska öelda, kuidas seal on, aga ma tänaseks nagu olen üsna veendunud, et seksuaalsus ei kao ära, aga ta muundub. Ta muundub meis, ta muutub, ta võtab uusi vorme kogu aeg, uusi nagu selliseid. Minu arust annab uusi võimalusi, aga see on vaatenurga küsimus. Siis teine probleem on just nimelt see võimetus avaneda tundmatule. Ja see on konkreetselt ego ja meele kontrolli mäng. Et ego tahab meid alati nagu hoida nagu suletuma, vanas kinni. Aga selleks, et see seksuaalsus endas vastu võtta, on vaja avaneda ja tundmatule. Sa ei saa kunagi teada, kuhu see seksuaalakt sind välja viib. Sa ei saa kunagi ette teada, kas nagu üldse jõuad seksuaalaktini, aga seksuaalsus sinus peab olema avanenud enne. Ja sa ei saa, ütleme, kui sul on nagu kogu aeg sama partner, siis sa ei saa isegi temaga teada, et kas sa täna jõuad orgasmi.
ei saa teada, aga sinu seksuaalsus peab olema enne nagu avanenud. Ja kui sa otsid partnerit, siis sa ei saa ka tegelikult ette, noh, natuke saad võib-olla aimata, aga ei saa ette teada, kas ta üldse nagu on nagu voodis nii-öelda nagu, noh, nagu, kuidas ma tahan ütelda, kõlbulik kas ta on nagu üldse kõlbulik nagu materjal, meesenergia materjal. aga noh, kõik ei ole, vaata. ja see on ka täiesti okei, aga sa pead enne oma seksuaalsuse olema nagu, sa ei saa nagu öelda talle, kuule, näita ette, et kui võimekas või sa oled või mis trikke sa naistega oskad teha, et siis ma avan oma seksuaalsuse ka. et no ei saa, ei käi see niimoodi. et me nagu peame selle enne endas avama. ja see tähendab, et tundmatus on ees niikuinii. et see nagu, aga väga paljudel juhtudel me laseme oma egost endast nagu juhtida. näiteks, et mis ma siin täna ikka seda seksuaalsust avan, sellepärast et eelmine kord ma ei jõudnud näiteks orgasmini ja mis ma siin nagu nalja teen. või et mul niikuinii ei ole partnerit või et noh, ma olen tüdinenud sellest partnerist, ta ei õpi uusi trikke. et mis ma siin hakkan, aga muutus algab meist, selles meie seksuaalsuse vastuvõtmises. kui me tahame seda vastu võtta muidugi. no ja siis on see julguse puudus, et sukelduda kaosesse. et väga paljudel naistel on nii, et noh, julgus võib puududa juba siis, et üldse meestega suhteid luua, aga kui sa oled nagu vastaspoolega suhtes ja kui sa jõuad selle seksuaalaktini, siis seal on üks koht, kus julgus saab otsa, on enne seda kaost. ja see on konkreetselt selline koht, kus me tõmbume krampi. Te olete võib-olla kogenud seda kohta, naised, sest et see on see koht, kus me tunneme, et nagu juba nagu see kuskilt nagu orgasm hakkab lähenema ja kogu keha tahaks nagu krampi tõmbuda, kinni niimoodi tõmbuda. ma kohe saan orgasmi. aga tegelikult see on see julguse nagu puudumine, astuda sellest samm edasi ja lõdvestuda, sellel hetkel peaks hingama. et see julguse puudus, et sukelduda sellesse nagu kaosesse, mis orgasmile eelneb, see on see, mis annab selle päris transformatsiooni ja selle ligipääsu selle seksuaalsuse nagu päris transformeerivale sellisele energiale. et see hetk, kui tahaks krampi tõmbuda nagu, et orgasm hakkab tulema, sellel hetkel peaks lõdvestuma veelgi sellesse kaosesse ja kõik nagu laskma nagu nii vabaks ja hingama nii vabalt, kui täiesti saab. ma ei hakka rohkem seda hingamist siin tegema, mul on naabrid ka. aga üks asi siis, mis on oluline, on selline ego surm ja meeltest lahti laskmine. et igas seksuaalaktis tegelikult meie ego sureb. see on täitsa kohutav, eks ole. et see annabki meile võimaluse sündida nendest nagu ühendustest uuena. noh, uue egoga koos ka muidugi, sest ego ei ole üldse nagu halb, ego on oluline, aga see vana ego on meil tihti väga suur takistus, väga suur varju küll. ja siis üks probleem, mis kaasneb selle nagu seksuaalsuse nagu päriselt omaks võtmisega, on see, kui see meie sees olev selline nagu ürgne iha seksuaalse kehalise rahulduse järgi, kui me ei kasuta seda parimal moel tõesti, et siis selles seksuaalaktis jõuda sellise elujõu juurde toova jumalikkuseni või transformatsioonini, vaid me jätame selle kasutamata ja see muutub vihaks, see muutub kadeduseks, see muutub selliseks nagu omandisooviks, sellisteks negatiivseteks nagu tunneteks, et see ürgne iha. ja selle kohta tegelikult mina siin räägin nagu omal moel, aga lihtsalt öeldakse, et lihtsalt rahuldamata naine on nagu üks igavene nõid. aga sellel on nagu konkreetselt seesama põhjus, miks see niimoodi väljendub, et meie sees, kõigi sees on see ürgne iha. aga me ei tunnista seda, sest see ei sobi, ei ole nagu okei ja üleüldse nagu mismoodi ja mida.
ja tegelikult me jätame selle ka endale tunnistamata, et meil üldse on mingisugused seksuaalsed nagu soovid või sellised nagu olemus. Aga siis tuleb meil vastu võtta selle asemele selline tohutult tugev viha ja teised tugevad negatiivsed emotsioonid, mis hakkavad siis lõhkuma omakorda kas meid ennast või siis meie ümbrust. Et need on sellised probleemid, mis nagu kaasnevad selle tumeda naiselikkuse omaksvõtmisega. Ja no nagu ma algul ütlesin, et siis see seksuaalsus, millest mina siin räägin, ei ole kuidagi seotud nagu mingitele meestele meeldimisega või sellega, et kuidas meestel oleks nagu voodis hea olla, sest et selle eest vastutavad mehed, kuidas meil on hea olla. Aga meie naistena vastutame selle eest, kuidas meil on hea olla. See on hästi oluline asi, mida naised selle oma naiselikkuse ja seksuaalsuse teemade juures ära unustavad tihti. Targad mehed muidugi teavad, et nende füüsiline ja vaimne nauding ja heaolu mitmekordistub naise naudingute ja heaolu läbi. Aga lolle mehi on ka väga palju. Et maailmast ei ole nad kadunud. Et selles mõttes on ideaalne on loomulikult leida tark mees või siis aidata mehel targemaks saada. No ja siis tuleb mängu rääkimine. Rääkimine on tohutult selline põnev võluasi. Selleks, et midagi rääkida, peab ennem teadma ise, mida sa tahad. Ja siis saab seda rääkida. Ja seksuaalsetest soovidest või oma nagu sellisest seksuaalsusega kaasnevatest tunnetest või mõtetest rääkimine on nagu see kõige trikim koht sellepärast, et enamasti meid ise ka ei julge ise ka endale ka öelda. Väidetavalt on, ma ei mäleta, kus ma seda uuringut lugesin, aga kuskil oli üks uuring, kus kirjutati, et uuriti naiste seksuaalfantaasiaid ja naiste seksuaalfantaasiad olid nagu, olid 80% nagu metsikumatu meestel. Et meeste seksuaalfantaasiad olid nagu hästi lihtsad, et tahaks lihtsalt naist. Aga naiste seksuaalfantaasiad on nagu meeletult nagu olid nagu, seal kirjeldati ka, et mis on kõige enim levinud ja mis seal nagu on. No see oli täielik nagu maailm. Aga kui mehed ütlevad naisele välja, et ma tahan sind, ehk selle oma kõige suurema fantaasia ütlevad lihtsalt välja, siis naised ei räägi mitte kunagi. Siis naised ei räägi mitte kunagi sellest, mida nad nagu siis, millest nad fantaseerivad. Et väga tihti naised ei mõtle ka sellest, aga nad näevad näiteks unes seksuaalfantaasiaid. Et see on üks alla surutud selliste nagu fantaasiate ilmestumise koht. Ja mina soovitan mõelda selle seksuaalsuse peale, et ükskõik, kas sul on meest, kas sul ei ole meest, kas sa tahad meest või ei taha meest, see ei puuduta üldse asjasse. Sest mehed teatavasti on meie peegeldus, on ju. Ja nad tulevad siis, kui me oleme nagu sellise peegelduse just nimelt oma varjuga välja saatnud, eks ole. Aga hea on mõelda vahetevahel, et mis on sinu nagu seksuaalsed fantaasiad näiteks. Sa ei pea seda siia gruppi kirjutama, aga võid mulle kirjutada. Väga tihti naiste seksuaalsed fantaasiad on väga jõulised, kui nad julgevad mõelda. Et nad soovivad omale tugevaid ja jõulisi nagu mehi, tugevaid ja jõulist nagu viisi, kuidas oma seksuaalsust välja elada. Ja see on täiesti okei, sest see on meie sees olemas. Aga enamik ei teosta seda mitte kunagi, vaid on pigem siis ja võib-olla kõik ei peagi teostama, et seksuaalfantaasiad võivad olla nagu sellised meie varjupeegeldused, et kui me neile otsa vaatame ja kui me seal fantaseerime seksuaalsusest näiteks 3 mehega, kes meid hellitavad, siis me ei pea seda päris elus nagu teostama. Aga kui me julgeme sellele otsa vaadata, siis see vabastab meis tohutu nagu sellise nagu naisenergia nagu osa. Kuniks me midagi piirame või alla surume, et seniks on see nagu võtab meilt jõudu. Ka sellised nagu alateadlikud salajased soovid.
ja ma soovitan mõelda, et ja panna omale vahel kirja, et millised näiteks on täna sinu seksuaalsed fantaasiad, soovid, unistused. Et see kirjeldab sinu sellist tumedamat naiselikku poolt, millel on hea otsa vaadata selleks, et sa saaksid tasakaalus olla oma heledama poolega. Ja kas sa midagi neist tahaksid päriselt kogeda? Ja kui midagi tahaksid päriselt kogeda, siis mis sind siiani on takistanud? Et seda on huvitav eneseanalüüsiks näiteks vaadata. Et nüüd ma olen huvitaval kombel suutnud üle tunni aja rääkida ja mul on veel märkmeid. Nii et ma võtan omale veel mõned, ütleme 10 minutit, et rääkida. Ja tegelikult, kui ma algul mõtlesin sellele laivile, siis ma mõtlesin, et ma alustan niimoodi viisakalt jumalannade arhetüüpidest ja räägin teile Lilitist, kes oli Aadama esimene armuke. Ja olen niimoodi viisakas. Aga siis vahepeal ma olen olnud 3 nädalat palil ja minust on see nagu üle käinud igasugused enesetervendamise lained ja ma olen aru saanud, et kui palju mina olen ise ennast varem tagasi hoidnud ja kuidas nagu see on mind piiranud ja minu väge kinni hoidnud. Nii et nüüd ma rääkisin teile nii, nagu ma rääkisin, aga Lilit oli tegelikult huvitav selline tegelane, kes oli tõesti Aadama esimene nii-öelda armuke, kes oli tehtud maa nagu maast, mitte nagu Aadama küljeluust. Eeva tehti Aadama küljeluust siis, kui Lilit lasi jalga Aadama juurest. Ehk siis nende nagu tore kooselu lõppes siis, kui Lilitil hakkas iga Aadamaga. No mõned raamatud ütlevad otse, et Lilit ei viitsinud missionäri poosis olla, aga siis läks otsima nagu põnevamat nagu seksuaalelu väljendamist. Ja läks siis paradiisist välja, leidis seal hulga väikesi keerubeid ja ingleid ja teemaneid ja siis õppis nendega tundma oma tumedamat poolt ehk siis seksuaalsust. Väidetavalt sünnitas ta ka mitu last nende keerubite ja teemanitega ja siis tuli tagasi paradiisi, et Aadamale jagada kõike seda nagu rõõmu ja toredust, mida ta koges. Aga mis juhtus vahepeal? Aadam oli loomulikult igavusest küsinud omale uue naise, aga kes seekord kuulaks tema nagu sõna ja kes tehti siis tema küljeluust, et oleks nagu hea ja rahulik. Ja Eeva oli siis, eks ole, paradiisis. Ja Lilit võttis siis mao kuju ja selle nagu hea ja kurja tundmise puul ulatas siis õuna Eevale, et ka neile teada, et ka Eevale teada anda, mis veel on võimalik. Ehk siis seda nagu hea ja kurja tundmist nagu anda teada. Ja sellest edasi me juba teame lugu, et paradiisist nad välja aeti ja kiriku lugudes ja vanades tekstides kirjutati Lilit ümber siis teemaniks, kes röövis lapsi ja väidetavalt oli selline kõige suurem kurjuse kehastus. Mida ta tegelikult siis oli, ega me täpselt ei tea, aga kindel on see, et ta on sellise nagu ürgse naiseliku seksuaalsuse üks sümbolitest. Ja selle kohta on palju kirjutatud igasuguseid raamatuid tänaseks juba. Aga ja kõik ühiskonnad ja kõik religioonid on seda nii-öelda Lilitit kartnud alati. Sellepärast, et seda ei saa allutada. Et see nagu see naiselikkuse tumedam pool, see jõud, kui sellele avalduda lubada, siis ei saa nende naiste poegi sõdadesse võtta. Ja see on nagu väga nagu oluline olnud. Ja see on ka see, miks naistel on nii-öelda seksuaalsust keelatud, et nagu seda väge ja jõudu ära võtta. Läbi kultuuride, läbi sajandite on seda naiste seksuaalsust ühel ja teisel moel siis eitatud, keelatud, nagu peetud nõiduslikuks, teemallikuks, mida iganes. Et tõsi on, et naiste ürgne seksuaalsus on nii loov kui hävitav jõud. Aga läbi hävitamise saame me uut luua. Ja ma olen mõelnud, eriti siin palil olles, et vanasti ma mõtlesin, et kõik, mis on hävitamine, on nagu halb ja see tuleb lõpetada.
et ma näen siin, kuidas seda Bali väikest saart hävitatud on viimase 5 aastaga, kui ma siin pole olnud ja Eestis ma näen, kuidas metsi maha võetakse ja hävitatakse meie loodust. See on igal pool nii. Ja ma tänaseks olen jõudnud selle mõtteni, et aga võib-olla peabki nii olema, et me peamegi transformatsiooniks hävitama ära inimestena selle planeedi, kus me elame. Ja ainult siis saab toimuda täielik transformatsioon uueks. Et võib-olla tulebki seda ka aktsepteerida kui ühte elu osa. Aga igal juhul selle seksuaalenergia juurde tagasi tulles, et siis see on sünni ja surma tsükli oluline osa, sest see on sünni ja surma vahepeal, see seksuaalsus. Ja sündi me kogeme enamasti ühe korra, kui me ise sünnime. Sünnitamist mõned naised kogevad siis rohkem kui ühe korra, 2-3, mõni naine 10 korda, aga surma kogeme me ka ainult ühe korra. Aga seksuaalenergiat kogeme me oluliselt rohkem. Aga see on see, mis ühendab meie nagu tsüklist sünni ja surma. Ja tal on täpselt sama võimas jõud nagu sünni jõud ja nagu on surma jõud. Et see on väga ilus mõte minu enda jaoks olnud. Ja see seksuaalsus, mis neid ühendab, on alati olemas. Nii kaua, kui on olemas sünd ja surm, nii kaua on olemas ka seksuaalenergia. Kas me seda ignoreerime, alla surume, kas me arvame, et me oleme juba selle jaoks liiga vanad, sellel pole mingit tähtsust, see on olemas. Selleks, et sellest osa saada, pole vaja muud, kui see enda sees aktsepteerida ja tuua esile. Muidugi on ka igasuguseid praktikaid üksikita selleks, et sellega tegeleda, et idamaadest on levinud meile ka need joonimunadega praktikad näiteks aga võib-olla kõige olulisem on see sama varjutöö selle seksuaalsusega, mis ma enne rääkisin. Ja on üks aspekt veel, mida ma tahan välja tuua selles nagu tumedas naiselikkuses. Et kui ma ütlesin, et me peaksime aktsepteerima seda pimeduse poolt selleks, et näha valgust ja pimedus pole ei negatiivne ega positiivne, samamoodi nagu valgus pole ei negatiivne ega positiivne. Nad on lihtsalt pimedus ja valgus ja mõlemad eksisteerivad. Siis on olemas veel ka üks nagu aspekt universumi energiatest, mille nimi on ürgkurjus. Ja mulle tundub, et ka see ürgkurjuse nagu printsiip on kõigis meis olemas, nii naistes kui meestes. Aga kui me surume oma kõige võimsamat jõudu ehk seksuaalsust alla, siis me võime jõuda selleni, et me aktiveerime selle ürgkurjuse endas. Väga lihtsalt. Ja see on sügavalt destruktiivne jõud. Et ürgkurjusega ei pea olema ühenduses. Piisab sellest, kui me teame, et ta on olemas. Ja seda ei pea kasutama ega võimendama, sest kui me midagi kasutame, siis ta kasvab. Seda ei pea ka kartma. Sellega lihtsalt, seda ei tohiks lihtsalt toita alla surumistega. Sest kõikide nagu, ma räägin praegu kõige tugevamate ihade ja tunnete alla surumisest, sest nendega me toidame ürgkurjust. Et see on nagu selline nagu huvitav koht, mida ma tahtsin ka välja tuua lõpetuseks. Aga kindel on, et nii nagu ütlevad paljud indiaanlased ja šamaanid, et millist hunti sa toidad, see hunt kasvab. Aga sa pead teadma, et ka see teine hunt on olemas. Ja kui me räägime pimedusest ja valgusest, siis hoida mõlemat, sest oluline on tasakaal. Ja see tasakaal ja harmoonia mõlema vahel, see on olulisem kui see, et täita nagu ennast täielikult ainult elada valguses. Et me ei saa taotleda universumis mõningate seaduste nagu muutmist. Pimedus jääb selleks, et valgus saaks olla. Valgus jääb selleks, et pimedus saaks olla. Pimedus võib olla sügav transformatsiooni aeg ja praegu on väga kihvt hetk rääkida sellest kõigest, sellepärast et on novembri lõpp
Päike asub praegu Skorpioni tähemärgis, mis on Liliti ehk sellise tumeda, sügava naiseliku poole aeg. Samamoodi on tulemas kohe-kohe siis musta kuu aeg ehk kuu kahaneb kogu aeg ja selle musta kuu aja ehk siis nagu kui taevas ei ole kuud, ajal on samamoodi see Liliti ehk sügava tumeda naiselikkuse aeg. Ja see on see aeg, kui me saame sellest pimedusest ja sügavusest kätte tarkused. Me saame sealt kätte need oma varjud, me saame nende varjude peegeldused, me saame nendega tegeleda, vabaneda. Et see on sügavate transformatsioonide aeg ja minule tundub, et just nendes pimedates aegades, nendes Liliti aegades meile tegelikult avarduvad ja avalduvad transformatsiooni võimalused, kui me vaatame otsa. Et selles mõttes oli nagu äge praegu sellest just rääkida. No vot. Tundub, et mu märkmed lõppesid ära ja kuidas sulle nüüd tundub, et kas see, mis ma rääkisin, kui sa korraks mõtled, et mis on näiteks see esimene mõte või need 3 mõtet või mis sa siit kaasa võtaksid sellest tänasest tunnist, pooleteise tunnist. Et kas on midagi, mis sulle esimesena meenub? Siis mul on hea meel, kui sa jagad mõnda märksõna või mõnda mõtet, mis sa kaasa võtad. Ja ma vahepeal loen seda kommentaari, et tõesti, Heiliki, et kõik on tõesti võimalik. Ja, et see teiste elus tõukaja olemine on selline põnev koht, aga täpselt samamoodi sa saad tõukaja olla ja oledki omaenda elus ka, et sa tead seda juba ammu, sa oled nii äge. Ja tasakaalu loomine varjude ja varjude vahel. Ja, et varjud on ägedad, varjudes on kingitused ja nad näitavad meile neid. Ja ma olen aru saanud ja, et sa Heiliki teed kõigepealt oma elus neid, nii äge. Ja, aga väga ja Vivian ütleb, et lähen oma varjuga meditatsiooni, et mõista, kuhu koer on tegelikult maetud. Väga hea mõte ja proovi järele. Proovi järele. Ja et see oli siis täna selline jutt. Nii, internet tuleb ja läheb. Ma loodan, et internet tuleb tagasi. Hallo. Ühesõnaga, mina siin muidu räägin, ma loodan, et see internet siin vahendab seda ja mina tänan teid väga, et te mis iganes ajal seda vaatasite ja soovin teile hästi ägedat oma naiselikkuse tumedama poole vastuvõtmist.